2009 азы Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн зокъоты кластер. Куыстуаты хъомыс афӕдзмӕ уыдзӕн 200 тоннӕйӕ фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Хи бӕстӕйы базайрӕгты фылдӕр кӕныны пълан сӕххӕст кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауад фидӕны сараздзӕн зокъоты куыстуат. Уыцы куыст кӕнын райдайдзысты иннӕ аз. Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрласгӕ продукци фӕкъаддӕр кӕнынӕн республикӕйы хицауад баххуыс кӕндзӕн зокъоты продукци чи уадзы, уыцы куыстуат Дачнӕйӕн ӕмӕ суыдзӕн зокъоты кластерӕн йӕ райдиан къӕпхӕн. Бизнес-планыл бакуыстой ӕмӕ хъуамӕ скуса 2009 азы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты зокъотӕ цас хъӕуы, уымӕй 10-12% йеддӕмӕ не рзайын кӕнынц. Иннӕтӕ та ласынц Сомих, Гуырдзыстон, Польшӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй, арӕхдӕр Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыстуат Дачное, зӕгъгӕ, ӕнтыстджынӕй кусы ӕмӕ йын ис хорз гӕнӕнтӕ йӕ райрӕзтӕн. Уыдон афӕдзы райдианӕй ӕрзайын кодтой ӕмӕ ауӕй кодтой зокъоты 52 тоннӕйы. Афӕдзы кӕронмӕ ма ауӕй кӕндзысты ӕппынкъаддӕр 2 тоннӕйы.